ꯄꯥꯎꯆꯦꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯂꯨꯝ ꯑꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯤꯀ꯭ꯔꯥꯐꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ꯫ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯇꯦꯛꯁꯇꯥꯏꯜꯁ, ꯀꯃꯔꯁ ꯑꯦꯟड ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤ, ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ DGFT ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯀꯃꯔꯁ, ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ FYEOꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯔ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯑꯦꯛꯖꯤꯕꯤꯁꯟ ꯕꯥꯅꯤꯖ ꯎꯠꯁꯕ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯃꯩꯔꯣꯡꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯥꯟꯗꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯝꯄꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯥꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯠ ꯃꯍꯣꯠꯁꯕꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 4 ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯐ꯭ꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯈꯣꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯦꯟड ꯑꯦꯛꯁꯄꯣ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯦꯒꯥ ꯐꯨꯗ ꯄꯥर्क ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯆꯥꯛꯍꯥꯎ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ-ꯑꯞꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯐꯤꯠ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ, ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯔꯦꯟꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯔꯥꯈꯣꯡ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯔꯥꯈꯣꯡ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇ GI ꯇꯦꯒ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯟ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯋꯥꯟ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯠ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯝꯂꯥ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯅ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ, ꯐꯔꯖꯣꯟꯗꯅ ꯁꯦꯡ, ꯅꯣꯅꯦꯗꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯒꯤ ꯀꯤꯋꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯒꯗꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯂꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯤꯀ꯭ꯔꯥꯐꯀꯤ ꯂꯝꯗꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯠꯁꯤꯡ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯦ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯑꯦꯟड एजुकेशनꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔ R.K. ꯔꯟꯖꯟꯅ ꯍꯥꯏ इंटरनेशनल ट्रेड हाइबसी हौजिकी मतमदा यामना मरुओय। इंडिया ईस्ट अमदी नॉर्थ ईस्ट असी इंटरनेशनल बॉर्डर यामना लेबा मफमनी मरम अदुना एक ईस्ट पॉलिसी खुदोंग चाबा लौदुना जुम थंगरिबा लाइबाक सिंग कल्चर की ट्रेड की अमदी सोशल की लमदा मरी लेनहंदुना हेना खुदोंग चाबा लहौबा मथौ ताई। लमदम असिगे पोथोक पुथोकलिबसिंगसु ngasiगे प्लेटफॉर्म असिगे खुदोंग चाबा लौदुना इंटरनेशनल की थाकता पोत थादोक ngamnaba honabada अचौबा मतेंग ओइरगनि हाइखे। थौरम अदुदा टेक्सटाइल्स, कमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर T.S. विश्वासना थौरम मापु ओइखे। MPP न लेगाक पायरकलबदी इथाइ बरेसना मांगलिबा लौफम खुदिमक ngayoकफाम ओंथोकनी ngamisingi स्टेट पॉलिसी सेमगने। करिगुंबा MPP न कुमजा लिसिंग अमगा चापन हुंबुद्रा निथोइ, लिसिंग अमगा चापन हुंबुद्रा निपान अमदे लिसिंग अमगा चापन मरफुद्रा मियामगी थाजब फंगदुर लेगाक पाइखिबुम लाकलिबा कुमजा लिसिंग अनि कुनिथोइगी अंगन बसरुकता पांगथोकदुरबा असेंबली मिखलदा अमुखना मियामना थाजब थंबिरक्तुना अमुखना लैंगाक पाइबा ngamlaklabadi इथाइ बरेसना मांगलिबा लौफम खुदिमक ngayoकफाम ओंथोक्तुना अमसुंग स्टेट दसिदा ngamisingi ओइबा स्टेट पॉलिसी अमा सेमगनि हाइना MPP न फंगदोरकले। मणिपुर पीपल्स पार्टी MPP की वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर S.C. पोमचाना थादोरकपा चरोल अमना हाइ स्टेट दसिदा nga योकपगी थौरांग सेमगतपदा पात जोकपा nga, फार्म जोकपा nga, तोरेल जोकपा nga अमसुंग सिंगी लोकसंग द दाम सेमलगा जोकपा nga मखल सिंग पोथोक्तुना ngamisingi सेमलोंदा अहोंगबा पुरंगनबा होनागनि। लोइनना स्टेट दसिगी मियामना पापना चानरिबा ngaगी अवतपा सरुक मानसिनबा होनबदा सहीद जामलबा लुपा करोड़ कया मपानदा चलिबा सि चलहंदनबा होनादुना स्टेट की इकोनॉमी की फिबम फगननबा होनागनि। चेरोलसिन मखातन हाइ लौमिसिन थेंगनरिबा अवाबासिंग असि येंगलगा इथाइ पेरेस असिना मांगलिबा लौफमसिंग जोकफम फार्मसिंग ओंथोंगनबा लेगाकना अचौबा सेनफम अमा थादबिदुना स्टेट फेसरी पॉलिसी अमगी मखादा अयनबा मियेंग थमनिंगबगी अपांबा MPP न लेगाकी पुंगनिंग सिंगसिलगले। चेरोलसिन हाइ मणिपुरना भारत पुलकपा सही हुंबुद्रा मंगा मपुंग फारबा फावबदा ngamisingi ओइबा स्टेट पॉलिसी अमदा सेमदा लेरकपना ngasiदी स्टेट असिदा मियामना जामना पामना चानरिबा nga असि मिपान तांगले। मणिपुर चेलिबा इम्फाल तोरेंगी इथाइ मपादा इथाइ बरेस साजिंदुना लोकताक प्रोजेक्ट इसिंग वातनबा होनबदा लोकताक पाट, इको पाट, खरुंग पाट के अकोइबदा लेबा लौ परि लिसिंग क्या इसिंग थमजिंदुना लौ उबा याददुना लागले। मांगलिबा लौफमसिंग असिगी खेत्री पोरन स्टेट लेंगाकना नत्रगना सेंटरना फिबम थोकलबसु पिबिद्रे मियामना सही क्या हिंगनदबा लानफमदा चावना अवबा मयुकनरे। इथाइ बरेसना इम्फाल तुरेंदा दाम साद्रिंगैदा स्टेट असिदा फंगलबा nga मखलसिंग सारेंग खाबक मखल अहुम पेंगबा उमाइबी ngara ngatin ngaton ngaten ngawa ngawa फोरिथुंगबी ngaरोय सारेंग खोइबी
wana manbi nganoi ngaril leina ngahi ngaren muka nga ngamuna chingbasing asi marang kaina phanglapme dam asina sahi chuba ising thintin khibadagi mahusagi lejer ba ising gi khongjel thugai khibadagi nga makhal sing asi mangsela khebane makha tarakpa atopa pau amadana former minister Syam Kumar na miyam gi meyuk thabak torak pagi damak yambem da irang thokibani UPA Andro Assembly Constituency ki marung channel ba yambem da nongmaijing demit ki numidang board kamar ilaina thokiba khana saina bagi lebak thiba thawdo gado Kendra asidagi khana saina bagi lebak thiba thawdo gado kendra asidagi hana minister oram laba Thaunawjam Syam Kumar na khungi miyam ge warep ki wangmada tabak dorpadi ki thokibani ade United Progressive Association UPA Andro Kendra ge Secretary T.S. Surjit na phangtorakle UPA Andro Kendra ge office ta pangthokiba pawgi mifum mabada T.S. Surjit na makhatana ai Zambem khunggang da bhor kamari lena na saksa aijana bana singba thabak amada tahundaba aiba club ke warip kembek ta former minister Thaunawjam Syam Kumar na nongmaijin numiki nongtil pung bari rom tar ko matam da covid ki laina lechat marakta namdama saksa aijana bagi tharop ama silak padagi Jambem khungga ki prajasin horaktuna go back Syam Kumar and laudana aunaru banaitana miyamna horakibani hairi Thawdogadu kamari lena miyamna police ta khud Thabaga loidan nga si ayuk Impal East District Police ke aswin losing ba masing jamlaba police person sing laktuna thawdogadu de chena bani haiduna Miyoi kunmari faduna poki aduba miyoi taruk amadi TS Syam Kumar ge workers sing haiduna Andro police station gi osina thadoki aduga miyoi taragani panbuna social worker lorembam Sanjoy ge worker sing ni haiduna quarter photokada bani haina lokapta namsinduna thambeki aige Mara leidaba miyoi ke fajina thamjan baki meuta social worker lorembam Sanjoy na CM Birenda Ajaduna Tokiba Tawdok Singatogi Warol Singh Hajaraduna CM na Miam Asing Badu Kangpituna Barley Taba Musing condition Amta Yautana Tato Pirakpagi the Baktaso CM Bo UPA Nangam Kilitana Tagat Papangdorakli Ainati as Surjana Katana Fondorake Nagalamurumda Naranumida Jambim the Lipa Social Worker Lorimbam Sanjoy Jumda United Progressive Association UPA Andro Kentrana Senduna miyam gi oiba mifum amasu pang thokre laibak thiba charang na thawdok amadagi mara leitaba magi worker khara police na phajilurabasu minister na miyam bo nongsi biduna miyam gi damakta mateng tawbirapagi damak miyam gi moi chandana thagatba pangdok jari aina social worker laurembam sanjoy na miyam da pautam khe haugi bapung kunmari da miyoi chama ga marfudra taret positive hoiki hom leikide Haukiba pung kunmari is the miyoi lising home sumna ani COVID-19 test over the miyoi chama ga marfudra tarit na COVID-19 positive boire. Miyoi home na laikitre ana Manipur lenga ki health department ki report na haire. Report asiki matungina kasi ko ana positivity rate chada taruk dasmik taruk oiki. Haukiba pung kunmari is the positive oiki pasinga to the best of the ahum. Sandel da ma sisipur kon Impal East di fuga taret. Impal West humbudrani pan kaksing da taret kamjong da ama kangpok pida taret. Sanabadi da mari Tamenglong da mari Thawbal da ama uful da kun mari ni positive warglabasing asi tharak apan bakan pham case lakama lising taragani panchani pan ohbudra sukre Auki bapung kun mari is da laikitra ba miyoi adidi Impal East da ama kangpok pida ama amade ukhul da amani miyoi sing asi tharak laikida ba masing lising baga chani pan kuntra manga sukre Auki bapung kun mari is da miyoi chani sumna home discharge tawke miyoi sing asi tharak haujik phawbud apan ba miyoi lakama lising taraga mari chani pan hom phuga mathoi recover taw bangam khre Hauzik active case lisingani sama go humbudra mari laire. Recovery rate zada marfudara taruk dasmik taruk hum laire. Pungkun mari is the dose lising taret sani marfuga taret kapki hauzik babuda. Anba dose tam yoi lak taraga nito lising taraga mga sani taramaga amade. Anisuba dose da lak mari lising taraga nipan. Satruk yang kenipan kap tuna state siga pan balak taraga taruk lising kuntraga humdoi. Sani pan humbudra humdoi vaccine kapkre aire. Mahatarakba atau papau amadana Jammu and Kashmir gi Udhampur district ta helicopter ama kaikre Jammu and Kashmir district manung chanalaiba Sivgarha dhar da helicopter ama kaikre ain Udhampur residence ki TIG Saudhuri na phangdokre hirambasi ki matang da Saudhuri na ai helicopter kai ki pau adu hek phangba ka police ki team ama thawdok tofam da wariba Sivgarha dhar da sanction kre ari Laisen ka hena tha kiba helicopter adu landing tawna da hona bada kai khibra na tragna pai hinga da kai khibra ai ba housing ki wadadi mayak sena khangba ngamdre haire maragasi da Jammu and Kashmir da helicopter crash da army pilot oiba major ani sigre Jammu and Kashmir gi Udhampur district da Patintok manakta army helicopter amangasi sing da crash da the pilot oiba major ani sigre Major Rohit Kumar amasung Major Anuj Rajput aruba phibam ta sokhe
Makoy animak Army Aviation Helicopter singki pilot singni. Kelas adu da makoy ani aruba pium da soki amasong heli hospital da aihoi na makoy bu thun hamak poraki adu bo laibak thibra makoy ki punsi kan bangam kidre aina senior army officer amana aike. Naga Pestok da Hemanta Biswa na thaudang laugadori. Naga Pestok da Assam ki Minister Hemanta Biswa karam na jawsit lam lebano Congress. India government amadi NSN aimgi marakta haujik chathariba naga peace process asige waroisin borakadoriba asida Northeast Democratic Alliance nedagi convener suwariba Assam ki Minister Hemanta Biswa sarmana asauba thaudang laugadori aire. Naga peace process asigi interlocutor wariba Nagaland ki governor Aran Rabibo Tamil Nadu da transfer daukrab matung da Assam ge Minister Hemanta Biswa sarmana peace process asida asauba thaudang ambalauraba yai habki thasaba si lakhibane. Masih Aran Rabi na kumza lising ani kungi Agasta da framework agreement ki semdok sadok laba warwol miyam da tatugi habi kita paral sira tuna naga peace process asida sarang na pibam amada lairaba tungtani. Kumza lising ani taraga mga ki Agasta da center amada nation ayam ki prakta framework agreement kunek pinagi bane. Hausugori ba pibam masida Tamil Nadu ki governor wena tabak pohiba hanagi intelligence bureau ki officer Aran Rabi na peace process asida interlocutor ki thaudang lorumba du thadoki bayai. Maki Nagaland khongchat ki mangon na Hemanta Biswa sarman hai awang nungpo state asi mapung pana sa khona bagi damak tungkoina sarkada ba warusin amatagai fade hiram asida mahak Assam ki Minister oina yaw nate nedagi convener oina saruya bani haike. Hemanta Biswa sarma bo center peace process asi maglom da sangsina na made madud lemba problem singa dulosin na basinari ke ba han manate hauki ba kumja lisingani kungi Agasta da Union Home Minister Amit Shah namhak Nagaland ki Minister Naifi Hero amadi NSN IM ki General Secretary Thuingalek Moiba Delhi da unanaba thake. Matamadu da Hemanta Biswa Sarma si Assam ki Finance amadi Health Minister oina thau purambare. Hauki ba sahi ama khara hian ba asida IM ki maiki dagi Aran Rabi bo interlocutor oiba dagi lauthok laba matam da khak peace process asi manglom da sanction bangabani ana phangtok bane. Sanglaba sahi ani rongi matung da Central Intelligence Bureau ki hanagi Special Director A.K. Mishra bo Center ki bhut oina tharak tuna ngarang dagi NSN IM ki dusing basing ami pham pangtok tuna wari makha sa tanaba inget pi bane. NSN IM ki meke dagi framework agreement adu da jawri bo wafam chap chan ngak na chanaba khangan ki bane. IM ki dusing basing ki meke dagi naga sing ki tokai ba firal of the constitution be kai khumnaba ikai khumna daba amadi ayaba pidrabadi wari saraba ki wan tok leite haina phongdok ki bane. Amaramda Assam ki Minister Hemanta Biswa Sarma ga Assam ki Minister Hemanta Biswa Sarma na naga peace tok ta karam na jaksi libano haina opposition Congress party na hangkre. Loina na phaki thaudu wasna matung tarakul state ki interest da sokalak payai ana phongdokre. Kumjali singani tarama ki Agasta da NSN IM amadi India government ki marakta kudek pinakhiba naga framework agreement miyam da phongdok na demand tawba ka loina na kari karam pam mi ingda Assam ki Minister Hemanta Biswa Sarma ba peace process asida center da jahon bano senduk ka bani hana Assam Pradesh Congress ki president Bobon Kumar Boran aikre. State Assembly da puthok tuna khanadana amadi cabinet da puthok tuna khanadana minister amana NSN ga karam wari sana ga dawri bano hangke. NSN ayam da jumlo dari state singi naga thabalam sing bunsin tuna kredar nagalim semna da demand dawri bane. Majuda Assam ki saruk siyawri aina Panari bani Congress Party na Assam ki lam kahendana thampag loina Greater Nagaland Assembly State asi saruk amta hon bayaroi aiba phere phong palaite aike. Mahatarakpa atop pau amadana Modi gi amang ba sengu harba amajel jaukhre. Laibak asi ki Prime Minister Narendra Modi gi mapuk numit kamari leina na state asi ki Minister Nongthom Berena kaithel sit sengki bagi thagalakpa post amada Modi ki amang ba sengu yenge harba mi amang asi Chief Judicial Magistrate Phal West ki kona October manga phoba namit taraga manga ni judicial custody remand pi thakre. Ngasi ko na judicial custody remand pi khape ko sa Imphal West District ki Takel Khongpal maning lekai dagi. Nongmai teng Bobby sei ko ni thoini magi Facebook comment adu ga mari lena mahak police custody thlelom la phamatong. Police na ngasi video conferencing ki khotang da court puthok tunun mit taraga manga ni judicial custody remand pi pinana pataksin khebane. Egois gi mai ke digi sur remand object tharake. Ngasi code si dasa thagiba remand hearing aduda APP ki mai ke digi thamlakhiba submission aduda pallebade thasi ki taraga tareta Bobby Nongmai them haiba Facebook account amana se minister gi
Facebook account da thagalakpa post amada athiba waiwata sinaduna comment pirakpage screenshot ama cybercrime unit ki social media monitoring cell na phangba ngamke thaudoga siga mari lenin equisasi thasi ki taraga panda police na phagar ki bane magna police custody leirba matamda police na wahang pahung chattabada mahake madakta siriba maral sing yaki loina mahaki ibung manungna sauna rubadagi khorang khoi sauna ringeda sim minister ki post adu urubadagi harba kamena du piki bane aduba numit adumakta da kamena du kakke mahaki thawang adu khunai amada frup lining abadi saksu khenabagi migda kang rupase nung singhan taba yaba maramna maki mathakta makata ban investigation chathanabagi tamak namit taramangani judicial custody remand PBU haina prayer tawke Defense Council ki mikete gisu equisasi mamang thata crime amada da sena balaite maki kamen aduna kana kumba amada da akaiba pina basin ke balaite madugi mathakta numit adumakta da kamen adu lawthokrabani loina COVID-19 number hoitun bipung khudimak awaba mayuk nariba matam asida mahangna jumda leituna jumgi awala pa mengkatpagi tawdang puriba marabna police ki remand adu kak pinana ba haike koda sina nakalani ki submission chikum de yangsin ki harba kamen aduna miyam na yaduna thakalaklaba chief minister amadi prime minister ki paming matha hakteng na pankhiba aduna public figure oriba miyoising asigi mingjat thiningai oibata natana miyam da lan uhonba yaba amadi thawdu aduna maram waraga chief minister gi Facebook page follow torba miyoising marakta pamdaba thawdok sing thorak yaba amasong tungda sigumba thawdok asi thogandana ba yangsinbagi mathau tapa wafam sing yeklaga 21 Nomaithim Bobby October manga phoba court asina numit taraga mangane judicial custody remand pekibani aire nagala marum the complainant the kihalaki aiba SI amasung LC kaukhutkre Manipur Human Rights Commission MIRC the complaint tarakiba mi ambalilong police station da kaukulaga complaint adu handok na bakhel kangalaki aiba station asigi SI amade LC thasi kulum doida commission asla lagna bathawalgi SP da khangre MIRC ki megedigi harba SI amadi LC aduna karigamba commission asina piki ba yathangbo thawai usittaba dawduna laktaba tarabadi Protection of Human Rights Act 1993 ki section 13 clause 1 gi makha da action lakhatkani aihe commission dagi fangba pau amagi matungina commission asida tharakiba wakat amaga mari laina na wakat adubo tharakiba miyoi ani adu leilong police station da SI amana ka kholakibane station jawraba matungda SI aduna counter complaint ama pothoraktuna hanagi complaint adu handokna da bakanghalake Magoy station adu da ayupung mapanda kinoktel pung ama phawa karigamba amada pijadana deden tawraga thamkhibagi mathakta complaint adu withdraw tawdrabadi makoy gi mathakta Surveillance Justice eki makhata FIR dakhut khani haina ki hada khibani aire DM Science ki counseling matam kaktana thingle Dhanamajori University ki makhata leiba tongan ba constituent college gi academic session 2021 22 gi nauna BAC BA BCom BBA tamgi durubasing gi selection list thokpada DM College of Science ki wena di thokpidaba asi yamna laibak thibane mamasina DM Science ki counseling matam kaktana thingle hana DM College of Science Student Union of Phongdorakle Serolation hai COVID-19 ki akan basai theng baraka sida applicant khudimaki apan ba consolidated list ama thoklaraba matung selection list ama thokpagi mota applicant khudimako kauba asi mawng barin tadaba thongne BAC honors kaktagi ngarang pangthokiba counseling adu da mairoi amadi mama palising ani hena kausinduna saruk yakiba asin imphal mayul makta da lairiba Manipur gi awang bata ki mahi tampam sang asida COVID ki shopping akide asigamba kodong chataba asi matung da mayuk nadana ma mairoi sing selection list thokbiu haibada college gi authority ni tabidana leire masigi sumatak da government gi hanadaki Laragraba reservation norms ki wangbada counseling chathanba thengnabadage union asina thingjin ki balai khrabane college gi principal matik chadre hani union na lawe hausa thengnari bu khodok chadaba singa sigi matang ta thuba matamda university ki PC register amadi pari leidaba authority miang changbi gadabane magatana seat capacity da chanaba government gi reservation ngak na amadi covid ki protocol gasu chanaba mong da selection test doctor phawba college gi academic session disingani kunmathoi disingani konithoi ki counseling thingjin ki gane athing basi ki mathak da kana kum nam hatu counseling sathar ba tarabadi student union basing na bari aina lawpuga loina maduda thorakwa fafata ki texak pumba college asiki principal na puga da bani aina cherola sina makata na haire arobe da content sing asiki marwai pa pau khara asiba pawdam jariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiri popon makpathaga sari channel asina dom da kana rabadi
Subscribe tawbidribasina subscribe tawbirmo loinana like and share tawbasu kawbiganu pnamakpo amukhanna thagasari.